Ilmu ini kan bisa hilang. Jadi contohlah orang sakulah itu diulang-ulang, diulang-ulang ilmu tadi, kena sampai akhirnya ujian. Nah, sampai akhirnya inya sukses menjawab ujian-ujian, lalu tamat dengan nilai tinggi. Nah, imbahnya sudah tamat dengan nilai tinggi, lalu bulik. Ini kisah di pondok nih. Imbahnya sudah bulik, belajar, bausaha, lalu kawin, berumah tangga, dan seterusnya. Itu kadang-kadang kaina anaknya satu saat inya baisian anak, anaknya masuk pondok. Lalu pada satu waktu anaknya batakun masalah ilmu, boleh jadi dan ada kemungkinan besar si abah ini kada kawa menjawab. Napa maka kada kawa menjawab satu pelajaran, padahal saurang bahari sakulah jua? Jawabannya sederhana aja, aku nak ai kada ingat lagi. Ini balajar bahari banar. Nah, jadi napa maksudnya? Nah, ilmu itu bisa hilang, habisnya kaitu tuh, ilmu tuh bisa hilang. Tapi ada saikung pulang, saikung nang lain. Anak batakun, langsung menjelasakan panjang lebar. Nah, napa ini maka kada hilang nang saikung ini? Bedanya sakalinya napa nah? Bedanya nang saikung ini profesinya sebagai guru pesantren. Ada nang saikung tadi bisnis. Kada tabuka-buka lagi kitab, itu aja perbedaannya. Jadi kasimpelnya napa nah, nang maka ini ingat bahkan lebih luas daripada zaman bahari. Kalau bahari sakadar kakaya itu aja cukup gasan menjawab ulangan. Ada wahini kawa maajarakan, menjelaskan panjang lebar. Kenapa nah? Karena hasil daripada maulang-ulang, maulang-ulang terus-menerus. Nah, jadi ini ngarannya tadi ada seorang abah melajari seorang anak. Nah, sama aja guru. Nah, lalu melajari seorang murid. Lalu sampai sudah dikuasai oleh si murid ilmunya, dikuasai oleh si anak ilmunya. Tetapi abah handak lebih daripada itu. Abah handak ilmu tuh supaya jangan hilang lagi. Nah, jangan sampai saat ini hafal tapi kaina satahun 2 tahun hilang ilmunya. Ilmu itu harus terus menetap di dalam hati dan harus berikit di dalam hati. Nah, itu artinya wa arada ayusbita dzalika fi hifzihi bihaitsu la yazulu anhu. Wa alima, dan si abah tahu, annahu law amarahu, kalaulah si anak ini disuruh bitakrar wad dirasah, caranya satu-satunya supaya tatap jangan hilang adalah harus terus diulang-ulang secara rutin, diulang-ulang secara kontinu. Wad dirasah, terus harus dibulik-buliki. Liyabqa lahu mahfuzan. Tetapi kadang-kadang si anak, ayu nak ulangi lagi, ai, napa jawaban si anak? Laqala innahu mahfuzun wala hajata bi ila takrarin wa dirasatin. Si anak nang kada paham, ulun hafal aja sudah bah ai, ulun ingat aja sudah bah ai, kada usah maulang-ulang gin. Hanya si anak ni kada tahu bahwa hafalan itu akan hilang amun kada diulang-ulang. Nah, jadi kayapa caranya? Nah, kayapa caranya? Li'annahu yadhunnu, karena si anak, nah ini anak nang balum pangalaman, nang hidup hanyar satumat nah, balain lawan abah nang sudah panjang pangalaman. Li'annahu yadhunnu, karena si anak mengira, anna ma yahfazuhu fil hal, bahwa apa-apa yang dihafalnya sekarang ini, yabqa kadzalika abadan, itu akan berkekalan selama-lamanya. Dikiranya nang hafal hari ini, isuk tatap hafal, tahun depan tatap hafal, 10 tahun akan datang tatap hafal. Dikiranya kaya itu. Padahal kada. Nang urang tatap hafal 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan, urang nang rajin tarus mambulik-buliki. Contohnya tadi seperti urang nang maajar. Nah, karena dilajarakannya pulang tahun ini barikit tuh, dilajarakannya tahun berikutnya pulang tarus saja, jadi kada mau hilang lagi. Nah, atau minimal tadi urang rajin mutalaah, mambulik-buliki, hobinya memang belajar, hobinya menuntut ilmu, hobinya mutalaah, kayaknya aja. Nah, cuma salah satu nang utama tadi ilmu kada hilang. Nah, bahkan ilmu dengan diajarkan itu akan bertambah. Ini kan kisah perbedaan antara ilmu lawan harta. Harta kalau dibagi-bagi habis, adapun ilmu kalau dibagi-bagi malah akan bertambah-tambah. Nah, nang nyata bertambah kuat. Makanya jarang-jarang, jarang-jarang urang kada sarik. Jar neng kada sarik nih lah, kebanyakan sarik bilanya ditagur gawiannya. Nya napa? Inya merasa pintar sudah, mun ditagur berarti mamadahakan aku luput, berarti mamadahakan ikam pintar pada aku. Jadi biasanya orang bilanya gawiannya napa-apa kanang parasa kita luput, tetagur sarik. Itu artinya napa? Nah, artinya inya merasa pintar. Ikam sama aja mamadahakan aku bungul, artinya kaya itu tuh, sarik dipadahakan bungul. Urang bungul tuh ya tuh sarik dipadahakan bungul, sabujurannya kaya itu. Makinnya urang pintar. Itu arti ini nih perasaan kita nih bahwa manusia tadi ridho diberi Allah akal, ridho dengan akal nang dimilikinya. Walaupun sebenarnya belum tentu sampurna akalnya, cuma inya mah anggap sudah puncak lah akalnya tuh, makanya tuhuk dulu berpikir dulu lalu asa dapat. Coba pikir kaya itu. Aha, ya dapat ide lalu asa paling mantap tuh pang sudah lah. Bila disalahakan sarik lah. Itu barataan manusia kaya itu. Jadi kita mesti paling kada dari sini nanti kita paham kena lawan orang tuh bahwa walau kita melihat parasa kita tuh asa pintar kita, orang itu kada pintar lalu luput cara berpikirnya, itu parasa kita. Karena kita kaya itu, inya tuh kaya itu jua merasa inya pintar, kita salah kaya itu tuh parasanya. Di sini nang jadi biasa mudah banar tahual tuh. Jadi makanya kita biasaakan tuh untuk menghormati pikiran orang, menghormati pendapat orang, jangan katuju mahual orang di situ tuh, karena pada dasarnya tadi orang merasa paling pintar, merasa paling bujur. Bahkan inya cenderung katuju managur orang tadi, menyalahkan orang, kada katuju ditagur, kada katuju disalahkan. Nah, jadi ini hati-hati di sini kita memahami. Jadi rahasianya napa kaya itu? Karena barataan merasa bangga dengan akalnya, merasa himung dengan akalnya, inya ridho diberi Allah akal itu. Kada ada orang nang merasa sedih, kenapa maka aku akalku kaya ini. Walaupun mungkin amunnya kena tatanding lawan orang nang cerdas, orang nang pintar, orang nang alim, satu saatnya merasa bahwa orang itu lebih alim dari aku, orang itu lebih pintar, tapi tatap pikirannya jua nang iyanya pahabisannya tuh. Jarang-jarang orang nang bersarah, ulun nih bungul, ulun nih tasarah pian aja napa aja. Tatap kadang-kadang kada kawa inya kaya itu tuh, kada kawa. Itu mungkin secara teori aja kawa, di dalam kenyataan. Nah, kecuali orang-orang nang sudah dapat hidayah daripada Allah seperti seorang murid dengan murabbi mursyidnya nang bujur-bujur taslim tafwid, nang jarang-jarang nang kaya itu aja tuh. Kalau secara umum manusia tadi adalah, napa bacaannya di sini, ya'taqidu annahu aqalun nas. Manusia itu berkeyakinan bahwa dia adalah sepintar-pintar manusia. Nah, cuma dari sini nih lah pulang nih nasihat nih gasan kita nih lah, gasan kita nang menuntut ilmu nih. Bahwa perasaan itu bisa aja bujur, tetapi ada kemungkinan salah.